Аччара амш азы зеиԥш ыҟам аамҭоуп аԥсуа лаф ала ахәаԥшыҩцәа ргәалаҟазаара шьҭызхуаз асатиреи алафи ртеатр Чари Рама акадрқәа рыхәаԥшра. Аҩызцәа, ара шәааи, ара! Иҟалеи? Иҟоу захьӡузеи уара? Ахәаԥшцәа азҵаарақәа ҳарҭоит. Рҭак ҟаҵара шәызҳаиуама? Уалагар. Абар ирыҩуа. Маҷ-маҷ абжьаӡра иаҿуп жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа. Урҭ реидкылара азыҳәан, урҭ рмыӡра азыҳәан иҟашәҵахьоузеи Чари Рамаа? Нас ицоит азҵаара. Ижәдыруазар, адунеи аҟны зегь раҵкыс иласу? Зегь реиҳа иласу, уи ауалафахәы унаԥшы-ааԥшаанӡа иумпыҵӡәӡәаа ицоит. Мап. Ҳаиҳаб ихы! Ишәзымдырт. Жигули! Ишәзымдырт, аҩызцәа! Нас закәи? Ахшыҩ! Иарбан аамҭазаалакгьы аҵакы змоу алаф хадоуп, иахьатәи ҳалацәажәозар, уи маҷны иҳаҳауеит. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы иаԥҵаз ари атеатр актиорцәа ақәыргыламҭақәа рыла ауааԥсыра ргәы шьҭырхуан, аамҭак азы ргәы рхашҭыртә иҟарҵон. Иуаҳҳәозеи, сааӷәан? Иуаҳҳәозеи, сааӷәан? Уара, иумаҳаӡари иаҳҳәо? Иуаҳҳәозеи, сааӷәан рыцҳа? Иануаамҭаз ыҟами, уара уеиԥш ахаҵа бзиа, ахаҵа еибага ҳпоселкаҿы дыҟамызт. Сгәалашәоит, аибашьрахь иануԥхьа, иануаамҭаз уанцәырымҵ, амилициа ушьҭаланы ианаа, узуԥан 3 метрак иҟаз аанда ухыԥаны урыцәцеит. Уԥшит! Абра ҳаԥхьа уеизҟьа уқәуп, ҳпоселка ҳазегьы абра ҳаухагылоуп. Уԥшит, уԥшит! Шьоҭа Ҷкадуа анапхгара зиҭоз асатиратә театр актиорцәа рыхәмарра, реиццәырҵра згәалашәо иахьагьы ирацәаҩуп. Иҟамзар ҟалап қыҭак дара ахьымнеиз, рҟазара ахьыдыдмырбаз. Анеисынтәи азҵаара, адунеи аҟны зегь раҵкыс иԥсылоуп. Зегь реиҳа иԥсылоу аконсерв завод адиректор. Излоу? Ҵыԥх 2000 банка аџьем ифама? Ифеит. Ҵыԥхцәа 3000 банка рҵәы ифахьазма? Ифахьан. Сынтәа аҳәынҭқарра итәыла миллионк аԥара ифама? Ифеит, ус анакәха иариоуп. Ишәзымдырт, аҩызцәа! Нас? Зегь раҵкыс иԥсылоу адгьыл, адгьыл! Ҳәарада, алаф ҳаԥсҭазаараҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит, аха аӡәы уи изеилымкаар, идимкыларгьы ҟалоит. Даҽаӡәы уи алаф еиҳагьы узырччо жәақәак нациҵоит. Ажәакала, ауаа зегь шеиԥшым еиԥш, алаф ишазыҟоугьы еиԥшӡам. Анатоли Возба аҩны ихы изинамккәа иҿынаханы игәыла иҟынӡа днеит. Дныҩналазар, игәыла астол дахатәоуп, бомба дук имҵыҵын. Анатоли Возба дахьыныҩналаз иара уа дшьақәхеит. Уара, Анатол Қыжә-иԥа дааит, думбаӡои, лҳәеит иԥҳәысгьы даакылсын. Дызбоит, дызба, Анатол, убра утәеишь, убра утәеишь, иҳәеит. Уара абри абра ссирк адызбалеит ҳәа ирыҭо ажьакцеи ижьадаҳәа ду инақәырххо абомба дадтәалоуп. Уара абри уаҟәыҵ, иахьа иԥжәоит, лҳәеит иԥҳәыс дааҩналан. Анатоли Возба анаџьалбеит, абри иԥжәо иалагар раԥхьа џьара цыԥхьқәак рхы шԥаҳаднарбари ҳәа ашәахь дыԥшуа иҽырмазеины дгылоуп. Уара абри уаҟәыҵ, иахьа иԥжәоит, иахьа иԥжәоит, лҳәеит аԥшәмаԥҳәыс даҽазныкгьы дааҩналан. Бара бсы дызцалаз иԥжәоит, иԥжәоит ҳәа, иԥжәозар иԥжәааит, даҽакгьы сымоуп, иҳәеит иара. Алафҳәарагьы ҟазарак иаҩызоуп, ауаҩы дыччарц азы алаф мамзаргьы самырҟәылк иарҳәоит. Алафҳәарагьы иахьаҭыԥу еиԥш, зынӡа иахьаҭыԥымгьы ыҟоуп. Иҟалалоит ианаамҭоу иҳәо алаф иабзоураны аҭагылазаашьа арԥшӡареи уи алҵреи еиҳа ианыманшәалахо. Аԥсҭазаара бзиа зегьы иаҳҭахуп, дад, аха зегьы ҳалшо ҟаҳҵом. Зегьы ҳалшо ҟаҳҵалартә еиԥш агәаԥхара ҳамазааит. Ҳҟырҟы икылымсыша ҳҿы иҭаҳамҵалап, дад. Стоп, стоп, стоп. Изхоуп, изха. Иҭабуп, иҭабуп даараӡа. Иахьа уара уааҳақәымшәаргьы, абри ҳдырраҭара ҳзымшьҭуа ҳаилахәан. А? Абзиаразы. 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 Аччара жәларбжьаратәи амш мацаразы акәымкәа, еснагь агәырӷьареи алафи шәыгымзааит, аемоциа бзиақәа шәыԥсҭазаара хадырҭәаалааит. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.